pambe kuti tamva nkhani zambiri mbiri zokhuzana nda apule atisiya bla bla tamva kwambiri masamba mchezo machani mu pa Facebook ndi masamba mchezo pa ma audios akuti ayi apule atisiya nde pali anthu ena kuti afuna angomva chilungamo kuti what's going on, pa anthu ena kuti ena kusangalala. You see, check. Akutisika waluzu kusangalala ndi president wamwalira. Breaking news. Azimayi akumasamba amenewo. Akuti president wamwalira kusangalala sika waluzu. Akuti breaking news. Umuntu mene izimakhalekira umoyo ndi chonchombi mphekesa basi mphekesa rumazi ndimene imayendera sunga pange control zimene zikumveka around zokhuzana ndi iweyo mano palibe mphekesera palibe chitsimikizo chenicheni cha news imeneyi ndi mphekesera chabe komanso last time I was checking page pawo apuleo ndithu ayikapo ndithu video imene akuona kuti Saturday ndithu akakhala ali ku golf club kamenya golf guys nde actually mphekesera zonse zimene zikumveka kwa amene amafuna adziwe kuti chikuchitika njani actually ndi mphekesera chabe koma palibe chitsimikizo chenicheni palibe news ya legit palibe umboniso ina uliwonse ona kuti apule atisiya. Guys, today guys, thank you so much. Malawian cameras, don't forget to subscribe, like, share and comment in the comment section, guys. Thank you so much. Bye.